President Chakwera yemwe tsopano ndi chancellor wa sikulu ya Kachenjede ya Kamuzu University of Health Sciences KUHS anapereka masatifiketi kwa ophunzira 103 oyamba kulandira pa sikulupa. Dr. Chakwera anapempha ophunzirawo kuti akalimbikire ntchito yawo ndi kupititsa patsogolo ntchito za umoyo. Iwo analimbikitsanso ophunzirawo kuti akathe kupeza njira zomwe zingathandize kuthana ndi mavuto omwe angawapeze pa ntchito yawo. Mawu ake opampando wa bungwe loyendetsa ntchito za sikulu ya Ukachenjede ya KUHS, Profesa Francis Moto wayamikira utsogoleri wa dziko lino chifukwa choonetsa chidwi chake chokweza maphunziro, ndipo wati sikuluyi ipitiriza kusula ophunzira omwe angathandize kupititsa patsogolo ntchito za umoyo. Pamwambowu anakhazikitsa mbendera ya sikuluyi, nyimbo, nsalu komanso ndondomeko yoyendetsera ntchito za maphunziro. Austin Kachipeya, MBC, Blantyre. Dziko la Malawi lapempha maiko olemera ndi mabungwe azachuma pa dziko lonse kuti adzipereke pa ntchito yothana ndi kusintha kwa nyengo ngati imodzi mwa njira zothandiza maiko osaukitsitsa kuthana ndi mavuto odzakamba kakusintha kwa nyengo. Wachiwiri kwa president wa dziko lino Dr. Michael Beswick Usi amayankhula kwa atsogoleri a maiko a mabungwe la United Nations okhudza za kusintha kwa nyengo wa COP29 umene ukuchitikira ku Baku mdziko la Azerbaijan. Kuchokera mdzikolo nayo Peter Makawa ndi ripoti. Polankhula kwa atsogoleri ku msonkhanowu, Dr. Usi anati zokambirana za COP29 ndi mwayi waukulu okumbutsa atsogoleriwa kufunika kugwira ntchito pamodzi pothana ndi kusintha kwa nyengo. Iwo anati izi nzofunika kwambiri kamba kuti mitundu ya anthu kutsogoloku ifunika zachilengedwe zomwe nzosawononga miyoyo. Apa Dr. Usi anaonjeza kuti pamene dziko lapansi likukumana ndi mavuto ambiri ya kusintha kwa nyengo, mpofunika kuti pakhale chuma chochuluka chogwirira ntchito yolimbikitsa zachilengedwe. Kuno ndi kumene kuli maiko onse amene amathandiza maiko osauka, komanso tikukamba nkhani za kusintha kwa nyengo. Malawi ndi dziko limodzi limene lavulala kwambiri chifukwa cha kusintha kwa nyengo. Tinali ndi ngozi ya Cyclone Freddy. Mpaka na lero Malawi sina chilebe, sina tulukemo muzovuta zimene zija. Kwa pakhala zambiri zimene zalonjezedwa ndi maiko tipereka izi. Zambiri sizinaperekedwe. Ndiye tabwera kunoko kuti tikambirane kunena kuti sopano zija munalonjeza zija sizikuperekedwa. Ndiye tisati tiyambire pa nkhani za nyuwani. Tiyambire kumene munalonjeza kuja. Chifukwa zikhala ngati kuti zamba kumayiwalidwa. Ndipo iwo asanalankhule pa msonkhanowu, Dr. Usi anakambirana ndi akuluakulu oyendetsa ntchito za maiko komanso mabungwe angapo. Oyamba kukumana nawo ndi omwe agwirizira udindo wa mlembi wamkulu wa nduna ya boma la Scotland, Gillian Martin. Pa zokambiranazi, Dr. Usi anapempha dziko la Scotland kuti lithandize kumema maiko olemera kupereka chuma chawo chomwe analonjeza ku ntchito zolimbana ndi nkhani ya kusintha kwa nyengo. Iwo anapemphanso dzikoli kuti lithandize ntchito za maphunziro ku dziko la Malawi. China chimene tinachiona ndi kufunika kugwiritsa ntchito zipangizo za masiku ano monga makompyuta ndi zina zothandizira kuti kuphunzira kusamavute. Ndiye nduna imene iyi yatisimikizira kunena kuti achita chidwi ndi pempho limene lili, ndipo yanena kuti izitenga nkhani imene iyi mwa iwo monga munthu kuti atithandize kuti Malawi ikhale ndi zipangizo zimenezi kuti ku primary azimagwiritsa ntchito makompyuta aziyadziwa ndi magadgets ena kapena tina timene timathandiza kuti munthu aphunzire mwachangu. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko linoyu anakumananso ndi mkulu wa bungwe la Africa Climate Foundation, Salem Fakir, ndipo iwo anapempha bungweli kuti lithandize dziko la Malawi kukonza katundu ndi ntchito zomwe zinawonongeka kamba ka namondwe Freddy. Dr. Usi anakumananso ndi mkulu wa bungwe lolimbikitsa ntchito zachilengedwe ku bungwe la chuma la OPEC Fund for International Development, Somas Basu. Uku mazina anayamika thandizo lomwe boma la Malawi limalandira kuchokera ku bungweli. Kupatula kuti akuyimirira President Dr. Lazarus Chakwera ku msonkhano uno, Dr. Michael Usi aliso kuno ngati nduna ya zachilengedwe komanso kuona kusintha kwa nyengo. Komanso sizokhazo twayi, iwo wanso atenga mawu kapena kuti liwu la maiko 45 amene ali mugulu lija limene ndi la maiko osaukitsitsa kwambiri la list
developed countries. Peter Makawa, MBC, Baku, Azerbaijan. Bungwe la Independent Civil Society Organizations lati silikugwirizana ndi maganizo a zipani zotsutsa ndi anthu ena oti wapampando wa bungwe la Malawi Electoral Commission MEC a Annabel Mtalimanja komanso mkulu wa bungwe la MEC a Andrew Mpesi atule pansi maudindo awo komanso kuti asagwiritse ntchito zipangizo zochokera ku kampani ya Smartic. Polankhula pa msonkhano wolemba nkhani mu mzinda wa Blantyre, wapampando wa bungweli Asiza Kondowe ati izi zili ndi kuthekera kobwenzeretsa chisokonezo ku chisankho chomwe chichitike chaka chamawa mdziko muno. Ifeyo ngati Independent Civil Society tinabwera kuti tilankhulepo ndi mtundu wa Malawi pa zomwe taona zimene zinthu zina zikulakwika pamene dziko lino likukonzekera chisankho chaka chamawa. Taona zinthu zingapo kwakukulu, takamba zinthu zitatu. Choyambirira tinaona kuti pali magulu ena a anthu akunena kuti a chair a Malawi Electoral Commission komanso a CEO atule pansi udindo. Ndi ifeyo tinali ndi dandaulo kunena kuti chifukwa chani zinthu zikubwera nthawi zino pamene ntchito yofunikira kwambiri imene Malawi Electoral Commission imapanga ndikupanga kalembera. Pamene kalembera wayamba ndi pamene zinthu zikubwera. Koma anthuwa analembedwa mpaka nthawi mwachisanzo a CEO analembedwa zaka ziwiri zapitazo, komanso a MEC chair asankhidwa mwine miyezi 6 ka 4 yapitayo. Chifukwa chani zikubwera nthawi ino? Ndiye tikuona kutiso tikakamba za Malawi Electoral Commission chiganizo sapanga munthu mmodzi, chiganizo amapanga anthu ngati gulu. Ndipo tiyamikire kuti malamulo athu anavomereza kunena kuti kumekiko akuluakulu amekiwo azikhala adindo ochokera muzipani zosiyana-siyana. Ndiye tikhulupirira kuti ziganizo zochokera kumeneko zimapangidwa ndi gulu, anthu ena amachokera muzipani mwina zimene zikudandaulazi. Ndiye tikhulupirira kuti sipali chiopsezo chifukwa munthuyo ndi Malawi ndipo ali ndi kuthekera kugwira ntchitoyo komanso ndi anzake ochokera muzipani zina zosiyana-siyana. Ndiye pamene zikubwera pano tikukhulupirira kuti mwina zinthuzi tikazipanga kusamala zitha kusokoneza kalembera amene akuchitika. Mwina anthu ena atha mwina kusakalembesa kumene kuti mwina zimene zikuchitikazi mwina ife tilibe nazo ntchito. Mapeto ake tizadandaula kuti anthu alembesa ochepa. Chachiwiri tinaonanso kuti akuti mashini aja amene agwirisidwe ntchito pa nthawi ya kalembera. Tinali ndi dandaulo kunena kuti titayisatira nkhani tinaona kuti nkhani inachokera ku parliament kumene aphungu athu onse ali komweko amene anavomereza kuti malingana ndi makono mmene zinthu zikuyendera anzathu a Malawi Electoral Commission nawonso apeze mashini malingana mwa makono kuti zinthuzi zizipanga mmene technology ikuyendera. Koma zitati zachitika a Malawi Electoral Commission apeza zimenezi kwabweranso dandaulo pamene zinthu izi zinachitika pakanthawi ndipo kunalipiridwa ndalama ndiye zikubwera nthawi ino tikuona kuti mwina zitha kusokoneza kalembera amene wayambika. Anthu mu mzinda wa Blantyre ayamikira ndondomeko ya gawo lachiwiri yolemba anthu mukaundula wa mavoti yomwe bungwe la MEC likugwira ponena kuti ndi yachangu komanso yodalirika. Izitu zadziwika pamene MPC inayendera ena mwa malo amene kaundulayi akuchitika mu mzindawo. Zambiri mulipoti ili. Anthu m'madera osiyanasiyana mu mzinda wa Blantyre akupitirira kuonetsa chidwi chawo chosavota mu chisankho cha chaka chamawa polembetsa mukaundula wa gawo lachiwiri yemwe ali mkati m'madera ena mdziko muno. Malingana ndi mmodzi mwa anthuwa, Abula William wakundirande, dongosolo lomwe bungwe la MEC layika pakadali pano ndi lothandiza kuti ntchitoyi iyende bwino. Tikuonekabe kuti zili bwino ndithu muthakuona kuti anthu akubwera mbirimbiri sinanga cholinga chenicheni cha voti choti usankhe president amene ukumufuna. Ichichi ndi chipolopolo mfuti yombera kuti ine sinimafuna uja ndi uyu ndimuombere. Mwina tingwauza ku anthu amene sanabwererero kuno kuti kunoko zayambika komanso ndi mphamvu zawo ufulu wawo kudzasankha. Chifukwa mwina akangokhala ku nyumbako sadzasankha munthu amene akumutani akumufuna. Anthu amene akufuna adzasankha munthu amene akutani akumufuna. Pamene iwo amafunayo sadzatani sadzakhala pa mpando amene amafunayo. Mapeta kazingo zayankhula kuti iyayi sisango sinaende bwino koma chonsecho sunakavote. Ndeni mapempho kuti mwina atatiye tiyesere tidzavote tidzadule voti kuti tidzasankhe president amene tikumutani asadzatisankhire munthu. Ayi chifukwa chide chosankhira munthu ndi ichichi tapanga apa basi. Malinga ndi bungwe la MEC, ntchito yolemba anthu mukaundulo wa voti ikuyenda bwino
kamba kakuti anthu ambiri akutenga nawo gawo pokalembetsa m'madera osiyanasiyana. Panopa ntchito ndi ikuyenda bwino kwambiri. Amene timayamba dzana lija pa 9 November tinayamba bwino kwambiri, panalibe china chilichonse chovuta. Panali mgwirizanonso wabwino even ndi ma monitors amene tinawo azipani zosiyanasiyana, ndi ntchito yonse nthu tikhoza kuti yayambika bwino kwambiri. Ndiye tikuyembeza kuti tikhozofika pa 1000 chifukwa anthu ndi mamawa anabwera, masanawa anadula monga lunch time, masanawanso ndi ndimene mukuonera kuti pali line ndithu ya anthu. Gawo lachiwiri la mukaundula olemba voti layamba loweruka lapitali ndipo likuyembekezeka kutha lachisanu sabata yamawa pa 22 Novemba 2024. Mmodzi mwa akatswiri oyankhulapo pa nkhani za ndale mdziko muno, Humphrey Mvula, wati zimene chipani cha UTM chikuchita popitirirabe ndi ganizo lake lochititsa msonkhano wake waukulu pamene pali kusamvana zikusokoneza chipanichi. Amvula anena izi pamene mtsogoleri wa chipani cha UTM Dr. Michael Usi walengeza kuti sapikisana nawo ku msonkhanowu kamba kakuti ukuchitika mosatsata malamulo. Amvula akufotokoza. Ngakhale ndi president iwo ndi president wa UTM koma mwina ali ndi ufulu wawo wanena kuti akhoza kuona choyipa mu zimene chipani chikuchita, kuona zinthu zimene iwo sakhulupirira kuti zikuyenda bwino ndi kunena kuti ayi ine sindipitirira kukhala nawo, sindiyima nawo. So ali ndi ufulu ndithu, koma kulankhulaponso pamene zimene zachitika pakatipa chimwalirire mtsogoleri wa UTM Malemu Chilima, chipani chakhala mwina chili ndi nkhawa kwambiri komanso chili ndi ukali, kukhala ndi mtima ofuna kupanga zinthu mofulumira kuti zichitike msanga. Tsono kupanga zofulumira muja adula makona mwina musanasatire ndondomeko zimene iwo ausa kuzitchula ndi kuzonena mwina maona kuti nthawi zambiri mukaonekedwa ndi ngozi ngati imeneyi mumakayambira maconference ku district mufunsane akuluakulu taonekedwa ndi ngozi tipange bwanji, ndiye apanga kuyambira ku district kupita nawo ku region ndi kukhala sipano ku convention. Pobwera ata ku convention amakhala wonse amene constitution imanena kuti mbwerese anthu amaudindo osiyanasiyana, simachepesa koma amene akuti mukhale nawo anthu aja pokapoka ngati constitution ya chipaniyo ikunena kuti mukhoza kuitana anthu owerengeka okha pa mini convention. So mwina iwowo ameko kusaganiza kuti safuna apange nawo zinthu zimene zikukhala ngati zikuyenda mwamadulira, ndiye chifukwa chanena kuti ine sindiyima nawo. Koma mwina funso lalikulu angayankhe kwambiri ndi iwowo kuti achitiranji, andapanga bwanji, kungosayima nawo iwowo kulola kuti zinthu zoyipa zipitirire ndiye pamene papangapo chani. Chifukwa mwina akanakonza iwowo ali ndi kuthekera kuuza anzawo kuti akuluakulu ine pokhala president ndikuganiza kuti isapitirire tikonzekaye izi. Nkhanizi zikuchokera kuno ku MBC, tiye ntionenso mitu yake. President Chakwera wapempha ophunzira asukulu za ukachenjede amene apindula ndi ngongole za boma kuti adzipereke kwathunthu pogwira ntchito yawo. Dziko la Malawi lapempha maiko olemera ndi mabungwe azachuma pa dziko lonse kuti achilimike pa ntchito yolimbana ndi kusintha kwa nyengo. Unduna wa zamaphunziro wathetsa mgwirizano ndi makampani azomangamanga opitirira 50 chifukwa cholephera kugwira ntchito yawo mwaukadaulo. Popitirira ndi nkhanizi, nthambi yoona za anthu olowa ndi kutuluka mdziko muno ya immigration yati ili ndi chiyembekezo kuti makina atsopano amene nthambi ikuyembekezereka kukhala nawo ichepetsa ena mwa mavuto opereka ziphaso zoyendera omwe anthu akhala kukumana nawo. Mlembi mundu unaona zachitetezo ya mdziko a Stephen Kayuni anena izi pamene komiti ya nyumba ya malamulo yowunika mmene boma likugwirira ntchito zake inayendera maofesi a nthambi ofuna kukhala ndi chithunzithunzi cha momwe ntchito yopanga ziphaso ikuyendera. Margaret Mapando ali ndi ripoti. Dziko lino lakhala likukumana ndi zovuta zingapo pamene munthu akufuna kupeza chiphaso choyendera m'mayiko ena, komanso mavuto okhudza chiphasochi munthu akafuna kutuluka kunja kwa dziko lino. Pofuna kuthana ndi mavutowa, nthambi yoona za anthu olowa ndi kutuluka mdziko
akuti ili mkati mopeza makina atsopano omwe athandize kuchepetsa mavutowa. Mlembi mu unduna wa zachitetezo cha dziko a Stephen Kayuni ati cholinga cha dongosolo latsopanoli ndikufuna kuti nthambi ikhale ndi makina odalirika omwe agwire ntchito kwa nthawi yayitali. Iwo anatinso izi zili ndi kuthekera kochepetsa mavuto omwe alipo okhudzana ndi ziphaso zoyendera m'mayiko enawa. Nthambi ya Immigration Department akuyesetsa ndithu kuti akonzenso zimenezi zokhudzana ndi kuti kusindikiza kwa kaundula ndi mabuku omwe anthu amagwiritsa ntchito popita kunja kwa dziko lino mapasipoti zikhale zolongosoka. Ndipo munjira imene pang'ono akuyesetsa ndithu kuti zimenezi anthu odikirira nthawi yodikirira ikhale yochepa, komanso anthu odikirirawo akhale apunguzeko, akhale ndithu okuti backlog ikutha bwinobwino, komanso kuti ziphasozo ndi zoyenerera. Wapampando wa komiti ya nyumba ya malamulo yowunika mmene boma likugwirira ntchito zake Noel Pipa ati komiti ndi yokhutira ndi mmene nthambi ya bomayi ikuyendetsera pa ntchito yake. Iwo anati komiti ili ndi chiyembekezo kuti makina atsopano omwe nthambi ibweretse achepetsa zotsamwitsa zomwe zilipo pa ntchito yopanga ziphaso zoyendera. Chimene chasangalatsa kwambiri kuno nchonena kuti mpaka le procurement kuti poti awo anali wongoyembekezera afuna no apange ndondomeko yonena kuti tikhalenso ndi mapasipoti abwino. Fa mapasipoti ambuyo anali onena kuti dziko lapansi anali top 10 passport yabwino kwambiri enali nawo Malawi mapangidwa nawo include kwambiri security ndi zina zotero. So akufuna kupeza so munthu ino kuti apange chimodzimodzi kuti tibwerere pa military kale. Nthambi ya boma yoona za anthu olowa ndi kutuluka mdziko yati ilinso ndi malingaliro oyika malo owunikira ziphaso zoyendera m'mabwalo a ndege akamuzu ndi chileka kuti mwazina zithandizire kuwunika ziphasozi kuti zisamakhale ndi mavuto. Margaret Mapando, MBC, Lilongwe. Unduna wa zamaphunziro wathetsa mgwirizano ndi makampani ochita zomangamanga 51 chifukwa chakuti makampaniwo alephera kufikira mlingo wakamangidwe komanso kulephera kumanga mu nthawi yoyenera. Mlembi mu unduna wa zamaphunziro Amangani Chilala Katundu anena izi pa msonkhano wa atolankhani ku Lilongwe. Margaret Mapando wadzanso ndi ripoti. Mlembi mu unduna wa zamaphunziro Amangani Chilala Katundu anauza atolankhani ku Lilongwe kuti makontrakitala adachedwetsa kumanga nyumba zophunzirira, zipinda zogonamo ndi zina zomwe akuti zasokoneza maphunziro mdziko muno. Achilala Katundu kenako anatsindika kuti mgwirizano uliwonse umakhala ndi mapangano omwe amafotokoza zomwe zikuyembekezeka kuchitika, ndipo kulephera kukwaniritsa izi mgwirizanowu utha kuthetsedwa. Pali makampani ambiri amene tikugwira nawonso ntchito, amene amagwira ntchito yotamandika, amene amagwira ntchito mu nthawi yake, amene tikugwirizana nawo kuti zinthu zikuyenda bwino. Ife ikakunduna sitingakondwere kuti pamene pali tindalama timene tingagwiritse ntchito ka kudzera mu kuboma kapena kudzera ku mabungwe osiyanasiyana ngati World Bank tizipezeka kuti tikulephera kupereka zosowa za ana a skulu aphunzitsi chifukwa chokuti anthu ena sakutithandiza kuti ntchito zimene zigwiridwe mwaukadaulo komanso mu nthawi yake. Unduna za maphunziro padakali pano kugwira ntchito zingapo zosiyanasiyana pofuna kutukula maphunziro mdziko muno. Margaret Mapando, MBC, Lilongwe. Bungwe lotchedwa Kindernote Health KNH la ku Germany lati limathandiza mabungwe pa ntchito yolimbikitsa ufulu wa ana ndi achinyamata, ndipo lati ndilokhutira ndi mgwirizano omwe ulipo pa ntchito zotukula maphunziro mdziko muno. Mkulu wa bungweli yemwe amayang'anira ntchito za mayiko a Malawi ndi Zimbabwe, Katarina Bamugateni, ndiye wanena izi ku Ngerenge m'boma la Karonga pa zokambirana zokhudza ntchito za maphunziro zomwe bungwe la Future Planning for Child likugwira m'bomalo ndi thandizo lochokera ku bungwe la KNH. Chimwemwe Milulu ali ndi zambiri mu ripoti ili. Pa 5 April chaka chino, bungwe la Future Planning for the Child lidapereka ripoti la kafukufuku yemwe lidapanga lomwe lidasonyeza mavuto omwe sukulu za mdera la Tiye Kilupula zikukumana nawo, monga kuchepa kwa zipangizo zophunzirira ndi kuphunzitsira zomwe zikupsinja ufulu wa ana pa maphunziro. Pofuna kuchepetsa mavutowa, adindo omwe ndikuphatikizapo mafumu a mderali anagwirizana kuti achitepo kanthu. Mkulu wa bungwe la Future Planning for the Child, Amos Chindamba, wati zinthu zayamba kusintha mderali patangotha miyezi 6 ndi umodzi.
nkhani imene atuka kwambiri inali ya kupanda matoilet m'masukulu amenewa. Mwachitsanzo sukulu ya Wenga inali ndi toilet imodzi yokha out of ophunzira okwana 200 chakuti aziphunzitsanabe matoilet, koma pano kuti atipite ku Wenga tikapeza kuti pafupi matoilet 4 amangidwa, matoilet awiri aziphunzitsi, pamene nthawi imeneyo kunalibe matoilet aziphunzitsi. M'mawu ake mkulu wa bungwe la KNH ku Zimbabwe ndi Malawi Catalina Baumgarten wati wakhutira ndi momwe ntchito iyi kuyendera maka popereka chidziwitso cha ufulu wa ophunzira. Mmodzi mwa akuluakulu ku khonsolo ya Kalonga a Steve Chima wati mgwirizano ndofunika kwambiri pothana ndi mavuto omwe sukulu zikukumana nawo. Imalipangisa ngati kuti ife alindofe tidzuke timazita agona koma mazota kulitwizi tinayiwa ntchito yathu isamakhale kugona pa ntchito poyayi. So misonkhano ngati imene iyi izichitika izingopitirira isakale kuti just for one day basi misonkhano imene yachitika. Cholinga cha ntchito yomwe bungwe lili kugwira m'bomali ndi kupereka upangiri kwa anthu akudera kuphatikizapo ophunzira kuti adzitengapo mbali pa ntchito zachitukuko pofuna kukweza madera awo. Chimwemwe Milulu, MBC Kalonga. Munkhani za masewero ngati njira imodzi yosaka luso la masewero ankhonya, kampani yatsopano yokonza masewerowa ya Atate Boxing Promotion ikutenga ana oyendayenda mu mzinda wa Blantyre ndi kuwaphunzitsa nkhonyayi. Mkulu wa kampaniyi Love More Katanda wati anawa pamodzi ndi osewera ena akuwaphunzitsa nkhonya ku Blantyre Youth Center. Iye wati kampaniyi yakweza nkhonya yake yayikulu pa 17 mwezi uno ku Robbins Park mu mzindawu. Akatanda akufotokoza. Ifewo ndizonena kuti tili ma professional boxing osakhala amateur yayi. Ndi chifukwa chake tili ndi kampani imene yotchedwa kuti Atate Boxing Promotion. Chimene chikuchitika nchonena kuti nthawi zina tikumathaso kuyenda ngati mizinda ya Blantyre yayi kuona anaja amene timanena kuti ma street kids amene akungoyendayenda. Tikaona zonena kuti mwana uyuyo muli potential kuti mwina yeye akhoza kujoina boxing, mwana uja tikumafunsa mafunso akakhala ndi interest yoti akhoza kujoina boxing tikumampanga lifa ku Blantyre Youth Center. Chifukwa Atate Boxing Promotion yabadwira pa Blantyre Youth Center. Kumene kuja tikumampiritsa kwa amacha amenye amacha mwana uja akachuka pa amacha ndi kuti atipeza ife ku professional boxing. Akatero ndi kuti mwana uja amene anali osowa chochita tampangira chochita. Mwachitsanzo kuti muone fight imene tili nayo pa 17 November pa Robbins Park, fight imene itabweretsa ma boxers amene akuoneka ngati ndi achilendo, koma ni ma boxers amene alionena kuti mu industry mu akhalitsa kwambiri komanso ali ndi luso. Pali Wilson Dick mnyamata wa kubanga amene yakukumana ndi Tinkhani Kamaka pa 17 pa Robbins Park. Anyamata amenewa ndiye kuti Atate Boxing Promotion pomafika pa 17 yikupanga boxer mmodzi kukhala millionaire. Chifukwa fight imene ndi fight ya ndalama zake. Ndi zimene tikupanga ifa Atate Boxing Promotion. Ya ma boxers ndangapo amene tapeza koma maina awo pakali pano singatchule. Ma boxers amene wapanopa kuti mupite ku Youth Center ajoina kale boxing komanso mwina akakhazonena kuti coach akapanga certify kunena kuti awawa afika ponena kuti akhoza kupanga nawo compete pa international level. Ndiye kuti muzimva kunena kuti ma boxers amene ochaka chama akapanga nawo participate pa international tournament. Munkhani yachisoni thupi la yemwe anali wachiwiri kwa mtsogoleri wakale wa bungwe loyendetsa masewero a mpira wa miyendo la Football Association of Malawi FAM, Malemu Othniel Hara, layikidwa m'mandalero m'mudzi mwa Simon Hara kudera la Mfumu Mtwalo m'boma la Mzimba. Mzimu wawo uwuse mumtendere. Tsiku la 12 November 2024 ndi tsiku losayiwalika kwa anthu ambiri okonda masewero a mpira wa miyendo mdziko muno, pomwe thupi la Malemu Othniel Hara yemwe anali wachiwiri wakale wa bungwe loyendetsa masewero a mpira wa miyendo mdziko muno la Football Association of Malawi FAM aliyika m'manda mudzi wa Simon Hara, Mfumu Mtwalo, boma la Mzimba. Popereka malonje ambiri mwa omwe anayankhula anati Malemu Hara anali munthu okonda kucheza ndi anthu, okondanso masewero ndi kupemphera mwa zina. A Franklin Hara yemwe anayankhulira akubanja ati banja la Hara lataya munthu yemwe amakonda abale ake komanso anthu ena. Nduna zachitetezo Ahale Mkandawire anati Malemu Hara asiya chiphunzitso choti amakonda dziko lake zomwe Malawi atha kuphunzirapo.
ine ndikuona kuti lero pano pa Baura iya itapwetekedwa koma ndi Malawi yonse yapwetekedwa. Chomwe taphunzira apa ndichoti muzathu anazikonzera malo kuti pansi pano sipokhalisa. President wakale wa bungwe la FAM Awota Nyamilandu ati Ahara anali munthu wokonda chilungamo pa nkhani yoyendetsa masewero a mpira wa miyendo mdziko muno. Tikhale ifeyo maservants anthu sakhale mabwana choyambirira ndi chimene chocho fuka ukatsogoza kukhala bwana ndoti anthu ena umayang'anira pansi umapondereza koma ukazipereka umachita ndithu ntchito yomwe yosangalatsa anthu. Phunziro limenelo limene naona mwa Othaniyala. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa bungwe la FAM Alamek Khonje yemwe anayankhula malo mwa mtsogoleri wa bungweli Fleetwood Haiya ati azawakumbukira malemuwa polimbikitsa kuti Maluwinga Technical Development Center ayambe kumangidwa. Ena omwe anali nawo pamwambowu ndi wachiwiri wakale kwa mtsogoleri wa dziko lino Akhumbo Kachali, wachiwiri kwa mkulu wa oweruza milandu mdziko muno a Justice Love Mochikopa, Inkosi Muthwalo ndi ena ambiri. Malemu Othaniel Hara anabadwa mchaka cha 1968, asiya mkazi ndi ana awiri. Ahara anaphunzitsapo pa secondary school ya Katoto, skulu ya ukachenjede ya Mzuzu University, komanso wakhalanso maudindo ena monga mtsogoleri wa bungwe la Timbers Millers Association, mtsogoleri wa bungwe la Mzuzu Golf Club ndi maudindo ena. Rudoviko Nyirenda, MBC News, Muzimba. Ndipo pomaliza nkhanizi nainso mitu yake. President Chakwera wapempha ophunzira sukulu za ukachenjede omwe apindula ndi ngongole za boma kuti adzipereke kwathunthu pogwira ntchito yawo. Dziko la Malawi lapempha maiko olemera ndi mabungwe azachuma pa dziko lonse kuti achilimike pa ntchito yolimbana ndi kusintha kwa nyengo. Unduna wa zamaphunziro wathetsa mgwirizano ndi makampani azomangamanga opitirira makumi asanu chifukwa cholephera kugwira ntchito yawo mwaukadaulo. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri kupita pa mbc.mw, MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndine Romeo Umali. Tukufunirani tsiku lopambana.